Tõenäoliselt see ei ole kellelegi uudis, et ma sõidan taksot Soomes ja olen seda teinud pea 5 aastat siin. Aga ütleme, 3,5 aastat nüüd on möödunud mul oma kalli sprinteriga kihutades ja teid raiudes. Nüüd on aeg möödas ja aeg ümber ja ma lähen edasi siuks autoga nagu Crafter, Volkswagen ja tuult tiivadesse. Täna oli see vahetus ja ma sain endale uue office. Aga vaatame, meenutame väheke sprinterit ja siis ma panen mõned pildid ja videod selle Crafteri kohta. With somebody like you doing in a place like this. Say, did you come alone or did you bring all your friends? Say, what's your name? What you drinking? I think I know what you thinking. Baby, what's your sign? Tell me yours, I tell you mine. Say, with somebody like you. Nii palju siis tema teekonnast ja tšekime siis uue auto ka üle. Can't help but want you more.